Ni'n fyw. Woo! Croeso pawb i'r stream. Heddiw ni'n mynd i bod yn chwarae poker. Poker. Ydy nawr amser da i fi dweud bod does gen i ddim clem sut i chwarae poker. Na, fi ddim yn gwybod chwaith. Nes i just ystyried fel, wyt ti fod chwarae pob rownd, neu oes yna cerdia, ti ddim really fod chwarae? Ti'n gallu fold o, ond oes? Ie. Yr unig pryd ti'n beto yw pan ti'r big neu small blind. Pob rownd arall ti allu fold o. O, ie. Fine. Iawn. Big pin. Big Be na dollar. ti galw fi? Big blind. So, ie. Wel, Ydy'n actually chwarae nawr, neu dyn ni... Sa'n siŵr beth sy'n actually digwydd. Cyn i ni fynd yn fyw, nes i ennill quite a big hand, nawr fi ar $200. Fel sa'n gwyno, ond... Ond mae Hulk ar $20, fi'n teimlo bach yn eog. Fi'n teimlo risky, os ni gyd yn gadael a dod nôl, bydd y wei'n crasio. Bydd fi gallu reset Ie, wyt ti'n gallu neud e, Ie, reset fe, ni gallu neud e'n swyddogol. Ie. Dyma ni. Waw. Just mae'n pwynt o mas o'n i yn ennill fyna hefyd. Just so pan fi'n cochi, fi'n gallu dweud, but I was ahead. Wow. Ble mae Jacob? Sorry, tro fi fe? Na. Dian yn dod yn ffordd. Ie, eistedd ar y bwrdd. O. Dyma ni Fe nath rhywun cymryd sedd fi ffwrdd. Stream poker cyntaf erioed yn chwarae. So, gawn ni weld sut mae heno'n mynd i gwybod os ni'n mynd i wneud e eto. Ie. Nawr, mae Poker Face gwych gyda Stephen a James. Mae James wedi mynd am y look Incredible Hulk Hogan. A mae Stephen wedi mynd ar ôl y drychiad y byca chi Yoshi. Felly, Yoshi tew, mae rhaid meddwl am y Yoshi tew. Yoshi gyda'r lockdown, fi'n hoffi cael ei fe. Ti wedi bwyta gormod a dim digon o'r cerdded. Mae'r Yoshi tew fel am sleep paralysis demon. Just codi lan y gweld hwnna ar gweilod i'ch bed. So, pwy sy'n mynd i ennill y rownd cyntaf y poker, tybed? Sa'n siŵr. Sa'n gwybod beth mae raise and obviously roi fwy arian. Ond beth ti check yn meddwl? So, os ti'n meddwl... Ie. Go on, Morgan. Mae'n meddwl bod chi ddim eisiau rhoi unrhyw bet lawr, ond chi eisiau cadw yn y rownd. Ie. Fel os fi'n rhoi bet lawr a mae'n dod ar person i'r chwith, fi'n meddwl, mae'n dweud call neu fold neu re-raise. So os chi'n neud call, chi'n neud yr un bet a fi, fold yw mynd mas o'r game, a re-raise yw chi'n bet o mwy yn erbyn fi wedyn. Rwy'n gweld. Ond bydd pob tro, y small blind a'r big blind yn rhoi bets mewn, so chi'n mynd i cochi arian pob rownd. Chi wedi fold o pob rownd. Two pair! Ydy hwnna good? Nice. Can't say big, nice. Good start for that. Mae Kieran ar Twitch wedi dweud, Shwmai lads? Helo. Shwmai Kieran. Fi'n credu, ti'n gallu cael gwared o, ti'n gwybod y text ar yr ochr. Ti'n gallu gwasgu'r tabu. Rwy jyst wedi... Gwared o'na. Just rhag ofyn bod ni'n cael double chats yn dod lan. Right. A ma hwnna'n... Be ti di wneud i fe?
I beth. Ni ddim eisiau RSPCA ar ôl ni, Stephen. Yn gofyn pwy yw'r Yoshi Cymraeg ma sydd yn camdrin o'r anifeiliaid? Neu'r anifeiliaid anwes? James wedi newid enw fe I Hulk. Hulk, na. Bach mwy diddorol. Yeah. Wel, James wedi mynd am full hog. Hulk. Oedd thing, mae Josh yn fan mawr o'r wrestler. A oedd thing, weles I rhywbeth ar YouTube yn dweud bod Ric Flair wedi rhyw 2 mlynedd yn ôl, y 3 mlynedd yn ôl, Ric Flair cael confrontation gyda Hulk. Ni fel, mae'n ridiculous, achos maen nhw mor hen. Just fel beth maen nhw'n mynd I wneud. Just, mae'n drist mewn ffordd. Mae Ric Flair lad hefyd. Absolute boy. Yeah. Oedd fi'n hoffi Rey Mysterio. Yeah, nice. Yeah, Rey Mysterio's so good. Pan mae'n dweud... Huh? Mae cyfri lawr nawr. Yeah, mae James wedi ennill round hwnna. Ooh. 3 of a kind. So, James naeth ennill a ni. Yeah. Wow. Hulk Hogan wins $110 from the pot. Okay. Hulkamania. Hulkamania is running wild. Hulkamania's running wild. What an intense. Oh. Oes modd prynu mwy o arian gyda debit card fi neu sa'n fi just aros am y game nesa. Game rebuys, nice joke. Mae'n cwestiwn da, actually. Achos os ti'n mynd I fel tournament mewn casino, mae yna fel adeg, ydych chi'n gallu gwneud rebuy I nôl mewn i'r game. Fel, yeah. So, falle. Fi'n gwybod, tiod, mae o leia 2 person yma, na, dim ond 2 person yma sydd ddim gyda Chris T yn chwarae, a ddau ennill. Wel, mae gen I siop nwyddau newydd, ydy? Hey! Oh, good. Good. Yeah, mae siop nwyddau newydd. Ti'n un o'r pethau ni'n edrych ar yn y siop nwyddau yw'r mug. Mae'r mug yn edrych fel rhywbeth, actually. Bydd hwnna'n cool. I gallu, actually, bod ar stream ac yfed o'r mug yn chwarae, achos ni wastad yn cael te fel arfer pan ni'n cwrdd I fyny. Yeah, mae'n mug yn edrych. Bydd hwnna'n boss. Mae'n hoffi'r clustog hefyd. Ie, mae'r clustog yn nice. Yeah. Rwy'n eisiau bron un. Ond mae ddim mor dda. Ti'n methu dal fyny clustog. Ti'n mynd I bod yn ofyn o fel thing ar swydd a just dal clustog. Mae bach yn wahanol I a fed o mug. Bydd Hulk ddim yn dal clustog. Bydd e gyd am y mug. Dyn torri'r clustog yn hanner. Yeah, gyda'i danedd. Thunderlips, cofio hwnna? Rocky 3. Mae'n cael exhibition wrestling match / boxing match gyda cymeriad Hulk Hogan oedd yn Thunderlips. Stephen, ti di gweld bai chwerthin? Dwi byth di wylio ffilm Rocky.
Wel, mae yna like 5 o nhw. Ti'n Fi'n gyfadde ffeindio- hwnna ar stream? Oh my gosh. Ie, dwi ddim yn hoffi paffio. O, ti'n pacifist, wyt ti? Heddwch o. Heddwchwr, sorry. Fi just wedi ffeindio graff da ar Unibet. Poker slot in hands. Oh, Mae'n y fath o tabo. Alright, okay. Nice. Mae'n dweud wrth ti cardio ddyle ti cadw ond yn mynd o fel cardio gorau ar draws fel yna. Okay. ie, Neis teg, da. load o'ch tabla os chi ddim yn chwarae, mae'n gwybod beth yw'r hands gorau. Hey. Ie, cos nes i bendant cadw llaw, well, hand. Yeah. Mae fe'n dweud fan hyn, dyls ti ddim wedi cadw. Oh, okay. Na bod os fi wedi cael cardau eitha warthus hyd yn hyn. Fi ddim yn apus iawn. Dwi ddim am yr arian, mate, just am y cymryd rhan yna. Ti'n gallu gweld mae Owain a... Dim ond collwyr sy'n siarad fel yna, Jacob. Get your head in the game. Ti'n gallu gweld Owain a James wedi chwarae lot fwy o poker yn chweched dosbarth, fi'n credu. Oh, nice. Yoshi di troi mewn I Homer. Oh, good. Mae help dal yn y help. Ydw, ie. Chwarae teg. Mae hwnna'n cymryd amser I wneud hynny. Yeah. Credu mae rhaid wneud Family Guy nawr. Nhw wedi wneud Simpsons. Controversy. Hey, hynna'n agos I ti. Pa wedi'r llun hwnna o Hulk Hogan? Mae'n just edrych fel mae'n fel stero mewn y soul fi. Ydy. Ie, ble bynnag ti'n edrych ar y monitor, mae'n edrych directly ato ti hefyd. Ydy. Ydy. A mae rhywbeth eitha... Ie. Mae'r llygaid, mae'r un llygaid yna, hanner wedi cael sy'n neud e bach yn odd. Dyn hyderus oedd Hulk. Beth di call any yn golygu? So, fel os ti'n chwarae fel yn gyflym, Yeah. a ti moyn beto, ti sy'n gwasgu hwnna, a neith automatically call o fe I ti. So mae pros just fel yn gwasgu fold neu call any a just gadael e fynd. Oh. Fi ddim mor professional o hwnna, fi ddim yn mynd I hwnna. Yes! Oh! Dau cant yn pimp. Oh! Fi di colli. Oh my god, zero. Oh no. Oh my god, $416. Oh my god. Oh, mae Morgan wedi cael ei cico mewn o'r Fi'n mas nawr. Oh. Fi'n hapus I aros tan bod y rown, tiod, digon teg. Falle na I ffeindio cwpl o bobl yn y break yma sydd eisiau ymuno hefyd. Ie, gwastraffu arian. Dwi'n rili anodd. Ie. Ie, bendant. Syniad da. Poker face. Ie, fi dwi'n tro drafod chwarae. Dydd, ie. Go on, let's raise it again. Oh, Sorry. like ti'n rhoi fel, like 200. Oh, please. Oh. O, ddim yn diddorol. Let's go all in. Hi, pe, na. Oh! Oh, rwy'n fi'n colli some. Rwy'n fi'n colli tipyn. Oh, ridiculous. Edrych at... Oh, yeah, tipyn. Okay.
Good poker face there, Mr Bevis. Yr intro fi? Oedd. Sorry. Fi jyst i... Fi jyst i Ti cael... di dweud unwaith, Jacob, get your head in the game. Fi jyst i cael newyddion o fi ddim yn gwybod. So. Okay. $60, really? Fi wedi gofyn all in. Na. Dim eto. BFD James mynd I gwneud. Sorry, Mr Hulk Hogan. Hulk. Smash. Sorry, fi mixio fan Many Marvel Universe yn lle, sorry. Okay. Ooh. Dim king. Oh. Oh. Oh my god. Clyrio lan. Mae'r Hulk mas o WrestleMania. No. Mas hefyd, James. Uh, Oh, what? Gosh. James, gallu clywed ni? Wow. Ni methu clywed ti os ti'n siarad. Na, mae jyst yn crio off. Oh. Dyna pam. siarad i'r ref. Fi siarad ti'n ôl. Hey, ni gallu clywed ti, James. Maybe I'm trying to mic. No, I'm. Ah. You know, fi mynd all in. Fi mynd all in hefyd. Let's have a look. Ooh. Go on, all in. Oh! Straight. Straight. Sorry, I'm nervous. Nice. I'm done. Oh my gosh. Fi mas. Ready, Benny. Another one bites the dust. Well. Pwy sydd gyda'r aderyn yn y cefndir? Dyna beth fi eisiau gwybod. Be a fi? Mae'r ffenestr ar agor, falle fi. Okay. Ti'n byw mewn rhyw fath o bird sanctuary. Dwi'n byw mewn Gyda'r cath. zoo Ti'n Bristol. swnio fel rhywbeth fel Tom and Jerry neu Tweety Pie. Na, dwi'n byw yn... Dwi'n cofio'r borth Animalarium, boes Aberystwyth. All right. Yr Animalarium. Nice. Am air dda. Hang on, gad i fi. Ble mae credw fi? Mae'n round wedi gorffen. Oh. Sorry, strygl I canolbwyntio. Fi heb trio ffôn fi drwy dydd. Bod mor personol. A ffôn personol fi. Road to you, Jacob. Oh, tri ar ôl. Um, Gosh. Na, Hey. Just dominant I pawb. O dim chance pan mae fe $400 ahead. Gallu clywed pobl yn clapio tu allan. O ie, cymeradwyeth. I'r O, ie. NHS. Oh yeah, power clap, yeah. Clapio. Yr un dydd iau? O ie, wrth gwrs bod e. Gwyl y banc y fori. Oh wow, yeah. Actually, ydy yn TV sy'n neud y sŵn yna? Ie, rwy'n meddwl mae pobl tu allan efo fel pots o pans. Yeah, ma' na. Ie. Fi'n byw drws nesaf I Gorsaf Heddlu hefyd, a mae'n rili bod yn twtio hwn nhw. Ie, A mae pobl yn... mam fi wedi bod yn anfon pobl yn tone deaf gyda pan hi. Ie. Oh. Mae wedi bod Mae yn rhywun yn doniol. honco'r car tu fas. O ie, nath rhywun tip o car wythnos diwetha. Na, nath rhywun. Well, Hulk Hogan. Yeah. Yeah.
Neu Hightower o Police Academy. Wel, O ie, chi wedi Moses gweld yr Hightower. ffilm yna? Oh, Ie, Hightower! Ie, fi wedi gweld Police Academy. Ie. Na ti gweld y fideo o beth oedd bont y Llundain gyda y nifer o bobl oedd O, arno ie, fe ie. yn... Oh, man, oedd hwnna'n eitha nuts. Mae'n edrych mwy fel can. Wes y llawn pobl, wedd y heddlu na, gwrthod symud nhw ymlaen. oh, I ain't going all in. Oedd e mor brysur. Ie, nawn ni gyd Oedd e'n dechrau wych. eto nawr. Efallai Ti'n fi'n mynd i beth? ennill, ti'n gwybod? Mae fe'n mynd am y mug ma fe. Ni fi'n gwybod. Dyna yw cymeriad fe. Oh, nice! Oh, out! Whoa. Ond oedd dim ond fel 10 ceiniog gyda ti, 10 Stephen. ceiniog. 10 pint. Okay. Oh, that is so lucky, my god. It's folding tooth. Wow. Diolch. Ti'n gweud I fi'n sych. Keep bleeding, keep bleeding. So, ti guys gallu gweld y bwrdd te? Sydd wedi... Yeah. Yeah. Nice. Sy'n eitha cool achos ti Ie, fel pam ydw i- spectators gyda fel voice over. Mor gyda... Oh, Methu cofio beth nes I just roi lan. Ooh. Just 400 Dwi'n meddwl nes I just roi lan. Sa'n siŵr. Dwi'n meddwl nes I just roi lan Brenhines a chwech, so dda'n eitha drist. Oh. Yeah. No. No. Am Shom. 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 Pam wedi rai o'r cardiau cael fel pink glow around it? Just right to your wine. Beth? Yeah. Os ti'n cael fel pear neu coupe neu, you know, three of a kind. Ie, mae jyst yn uwch o leo fe. Fi ddim yn gwybod pam Well, specific y pink. Yeah, mae'n helpu ti os Ond- ti ddim yn gwybod you know, y matchups, y sets. Ie. Rhythm gwybod unrhyw set. Oh, yeah, sure. We're literally just Hefyd grass and chwarae both am of them. Yeah. Sure. Oh, yeah. Dweud celwydd. We're just grass O'n and i'n fel random trafod gyda... buttons or just dewis random On- numbers. Oh, yeah, mae'n just beginner's luck. Sure. Oh, yeah. Ti'n beth, o'n i'n trafod gyda Kieran sy'n gwylio'r stream, a oedd e'n dweud yr unig poker mae fe wedi chwarae oedd yn Far Cry 3 yn y scene yr actual game, so hwnna'n probably, yeah. Fi ddim yn credu mae Owain ddim wedi chwarae o'r blaen. Sorry, dim mor bluff yma. Rwy ddim yn deall beth mae cardiau mewn y canol yn golygu. Pam ydyn nhw'n mynd fel yna? Oh, Oh, yeah. Stand. Oh, yeah. Rwy literally ddim yn gwybod. Weledy. All in. Whee! O, Lanny 88. Oh. O ti'n gwybod beth dylen ni wneud? Probably byddwn ni'n cael copyright strikes, but who cares? Dylen ni gwylio rhywbeth gyda'n gilydd fel Police Academy, achos ar y thing Gyda Cosmi unrhyw ma, naw. ti'n gallu wneud hwnna? Well. Oh! Whee! Two pair? O, da iawn, Jacob.
Falle na i ymchwilio gemau NES a SNES bydd yn hwyl i 4 person chwarae yr un pryd. SNES. O, os dwi'n colli hyn nawr, fi mas. O, am densiwn. Sy'n syniad o fi. Sy'n syniad o fi. Mynd basically all mewn. Come on. Oh my god. Ie, mae'n gormod. Let's get it to Jacques. Gobeithio mae dy... Y Jacques. Ah! Do! Sut wyf fi'n ennill hwnna? 2 pairs o 8 acros fyna. Carried it all off. Os Gusto! bydd Jack yn y bwrdd i pawb fel dau nhw, mae pawb yn cael pe. Go on, Jacob. Big. $88 and then before. Oh my god. Yes. Mae'n 8 saith fel. Ond mae... Fi'n lygus fyna. 7 o mas yn gyntaf. O, fi'n dod yn ôl. Ar y I'm back back. king. Nice move yna. Bydda i ddim di mynd all in fyna. Ia, wel. Na i just mynd all in, cos os fi yn anlygus, bydd e'n gwell cael pawb nôl yn y gêm. Ti ddim... Bod chi yna, dwi ddim yn gallu gweld chi, so mae'n rhyfedd. Strategol i cael y Chris T, fi'n hoffi fe. Going all in. It's just so lovely. All in, Jacob, go on. Na. Aros yma o wain went all in, then you go all in. Oh. Oh. Yeah. Na, just, cael ni weld, gyfrwyd fi'n tybio 4 llaw a bydd fi wedi gorffen y gêm gan ennill. Yn tegol, mynd o like 80 lan i like 186. Nes i edrych ar y gwyd yna fel 2 waith, na, fi credu. So, fi'n mynd i'n pro wythnos nes, na, fi'n jocio. Peth yw, fi'n hoffi'r gêm, ond when weithio fel, fi'n colli fel attention o fel right now. Mae'n cymryd lot i chwarae am oriau. O'n i'n arfer chwarae erbyn brawd fi a ffrindiau brawd fi. O'n i'n chwarae fel 6-7 awr. Anhygoel. A ddyn boi just fel mae Owain yn ei nawr, just yn absolutely wipe o'r llawr gyda pawb. Weithiau, pryd fi'n chwarae gemau fel, yn ymwedig Cod Warzone, fi just yn, pryd fi'n gwybod fi mewn y deila, fi just yn cymryd seibian. Just cos mae concentration fi yn really true weithiau. So Great. fi'n cael chill yn ystod y gêm. Ti'n mynd ar ôl ni chwarae Owain, guess o beth mae Jacob wedi bod chwarae non-stop. Mae Jacob wedi chwarae Warzone non-stop ar stream ni. Mae wedi cwmpa cariad gyda fe. Yeah. Nice. Wel, ddylwn ni bod yn dysgu cwbl o caneuon a cael ymlaen dysgu si chwarae gitar bas, ond fi jyst wedi bod yn chwarae Warzone. O'n i moyn ti codi hwnna yn y blog heddi pan o'n i wedi cael e gyda Morgan, fi, ti a pawb. O'n i moyn ti gweud fi wedi dechrau chwarae Warzone. Just like non-stop. O ie, fel o le awr neu 2, fel bron pob dydd fi'n credu. Guys gweud, mae Jacob yn neud comeback of the century fan hyn. Fi just wedi dweud. Mae tactic Jacob yn gweithio. Wait, mae hyn yn am arian go iawn, ydy e? Ydy? Beth? Yeah. Beth? Internet money. Ti wedi gweld y episode yna o South Park, pryd nhw'n mynd i edrych am yr arian. Oh, yeah. A fel the internet money. Oh my... Oh! Jacob di ennill! Oh!
Yes. Oh! Oh, what? Ni'n lwcus gyda slice off. Hey, comeback. I gyd yn gallu dyn ôl nawr hefyd. Yeah. Waw. Oh, wait. Noson, ti'n gweld Mae pan Jacob fel? gyda 600 dal hefyd. Wow, pam ydyn yna? Rwy'n ti'n cadw fe o'r gêm diwethaf. Ie, fi'n credu ti'n colli yn ti. Ti'n methu reidio mwy na Oh my- llai na 10? My gosh, ti'n gyda God of War. Beth ydy Secret Lab? Hey. Hefyd, mae Owain gyda un o'r desks yna, ti'n gallu, fel mechanical, ti'n gallu rhoi fyny ar lawr. Ah, ie. So, yeah. Mae'n just mynd O'n i'n lan. dweud, mae dy cada'r gaming God of War, mae hwnna'n eitha cool. Wel na, Oh, dwi ddim yn eitha cool, mae'n cool. Oh, Oh, okay. Bye. Dyna yw desgen codi, nid fe sy'n mynd lawr ar y cadair. Hwnna'n cool. Gall gwneud fel Bond villain Gallu entrance. ti'n neud y trick yna? Ti'n gwybod fel ti'n mynd lawr y lift? Yeah. Yes! Dr Evil. Ti Beth jyst yw- angen y cath. Os ti'n benthyg cath... os ti'n benthyg cath... Steve... Ble mae Stephen? Oh my god. Beth fi wedi gwasgu. Falle oedd e'n meddwl bod ni wedi gorffen. Mae'n dal mewn y... Stephen? Mewn y server, mae'n just ddim ar y table. Neu gysio fe. Beth wyt ti'n Dew, dweud am... no. Oh, wait, hello? Hello. Hello. Mae'n dal mewn y James, game. no? Mae just ddim mewn y table. Ah, okay, dyna fe. Hey. Beth wyt ti'n dweud am Cadair, Morgan? God of War, di? Na, o'n i ddim di sylwi bod gyda ti God of War, Cadair... game. Wel, Oh, hyn! Mae'n y secret. dyna yw'r saith. Oh, mae'n Dyna fe. Amiga Ar- symbol. Omega. Cadair ti. Yeah. Amiga, ie, mae hwnna yn synonymous gyda God of War, ddo, wedi? Ydy e? Amiga. O'n i'n meddwl bod e. Rwy byth wedi chwarae God of War. Dweud y gwir. Rwy really eisiau Ie. chwarae. Okay, mae rhaid i fi edrych ein lan nawr achos fi'n teimlo bod... Ie, mae'r Amiga Rwy'n meddwl sign fe, right ie. yn fel... Ie, logo God of War. Na, rwy'n... Okay, na, just Secret Lab o fe. Mae ddim God of War chair. Mae Secret Lab yn gwneud fel couple of different sizes o chairs. Mae Amiga yw'r un lleiaf oherwydd rwy'n short. Mae'n fel Amiga Titan a wedyn y Cool. Titan XL. Ond... Nhw'n rhy fawr i fi. Ie. Ie. Ti ddim eisiau coesau ti danglo'r offer? Na. Na. Amser yn cwrw, rwy'n meddwl. Pwy sy'n dal mewn? Fi a James. Ie, fi fi aros tan y next hand a wedyn, gyda'r crunch run. Syniad da. Dwi'n mynd i Corona yna. Beth yw'r sefyllfa? Os fi ddim yn dod nôl mewn amser i llaw nesaf, fi jyst yn fel forfeitio fel $10, iddo? Rwy'n meddwl. Ddim yn cael gwared Ie, o'r cardiau ti, fi'n meddwl. O'n i'n meddwl mae jyst yn automatically pulled o ti. Ie, os sit out. Falle bod e'n cosbi ti hefyd, Wait. ond... Rwy'n credu mae James gyda Ace. Ond, gyda gwyneb fe, pwy a wyr. Dwi ddim yn siarad, so fi methu darllen e trwy sut mae fe'n swnio. Ha ha. Ha. Ie, Poke a laugh. O! O'n i'n meddwl. Jesus. Down Hulk Hogan. Hulk smash. Oh. Oh, man. He just people elbowed the table. Demo, get the table. Mankind's dead.
O'n i moyn dweud, os oedd mwy o bobl yn y stream yn y Discord yn chwarae'n offi reslo, gwylio live event am 1 o bore trwy'r Discord. O, syniad da. A neud stream o fe. No. Fel reaction video. Oedd hwnna'n burp ti o wain? Na, rwy'n fan yn James. Hulk Hogan. Ie, ti'n lli gweld. Mae jyst wedi fliso fi a nawr mae jyst yn burp o'n gwyneb fi. Yr amharch, typical. That's how we do it on the Hulkster. street, son. Ie, falle pengam. Fleur de lis. Geffi haf. Ti angen galw fe... Bro, like Hulk Hogan on. Pwy oedd y reswm? Brawd. O, cofio y stream na o ble oedd brawd ti yn dweud brawd. A o'n ni eisiau lladd fe. Cofio? Oedd e'n siarad stryd yn Gymraeg a oedd e jyst yn swnio'n wrong. Yn dydi, brawd? Yn tydi. Tydyn. Fi'n teimlo, mae sefyllfaeth intimate fi'n gweld clustog Josh fyna. Ar gwely fe. Ultimate poker face. Hulk yn hapus, edrych ar gwyneb mawr. Llygaid ystafell gwely. Oh no. Hulk, no. Hulk yn Na, Hulk, ddim tro yma, Hulk. Oh, God. O redig yn wyth. O, na, oedd e'n dweud mae'n mynd am beer run, fe. Nice. Cwrw. Yn cwrw. Chwrw. Cwrw. O, naw pwy'r aderyn. Taste the rainbow, Skittles. Yes, man. O, ma no, shoo. Hey. Hey. Hey, Owen, edrych ar Hulk Hogan. Hey, how you doing, love mama? Let me whisper in your ear. Tell you something that you might like to hear. It's free real estate. Oh, God. Oh, dear. Oh no. Oh, yeah. Oh, yeah. O, ie. O, no, Macho Man oedd e. Ydy Jacob ma... O, ti no. Cymraeg. Free real estate. Helo. Hello. Shmai. Can anyone hear me? Yep. Internet's coffee plot. Ie, ti yma. I gyd o'r clapio rydyn nhw'n mynd o mewn i tai. Dechrau dyneddio we to. Ie. Nawr fi'n gwybod mae Josh gyda diod. Mae Jacob gyda rhyw fath o fwyd. Mae Owain gyda diod. Cymraeg. Pwy o wir beth beth mae Stephen a James gyda, ni beth yn mynd i gwybod. Ar wahân, mae fe'n rhoi rhyw fath o weird Hulk Hogan I love you message neu rhywbeth. Beth yw e? Beth yw'r thing? Fi ddim lawr ar y stryd gyda'r kids. Beth fi ddim yn deall, guys? Beth oedd Hulk just wedi dweud? Ydy e'n meme fi ddim yn deall? Free real estate. Free real estate. Real Roedd e'n cael estate, rhywbeth oedd yn dweud. Mae fel... Hell yeah, brother. Let me whisper in your ear. Tell you something that you might
Ydy hyn yn walk-in scene fe neu rhywbeth? Josh, ti'n gallu gwneud y Pwy sy'n canu y can? Ocê. Fi'n gwybod yr audio, fi methu cofio ble, ond dim byd i wneud gyda Hulk Hogan. Nah, Mae'n siŵr. it's like, Okay. like rap song, and he's like, beth mae'n dweud, hey... Hey, let me whisper in your ear. Yeah. James. Tell me something that you'd like to want to hear. Like to hear? Yeah. A wedyn, mae'n fel spliced efo Oddly dyn yn then mynd, that. it's free real estate. Okay. Dwi wedi dangos ti os ni'n Yeah. rhannu fideos neu beth. Oh. Ie, wel, ni'n gallu ar hwn. Dyna sy'n Yeah. dda am y Cosby man. Ni'n gallu rannu unrhyw beth. O fewn reswm. Paid dweud as James. Beth ti'n meddwl paid dweud James? James just cue lan like the most offensive meme compilation. Ti'n gwybod, mae filters gyda ni gyd, James, ond, you know, mae rai filters pobl yn wahanol. Ti'n yn adlu'n drum nawr, James. Beth? Sorry. O'n i'n meddwl oedd e'n ASMR scenario fyna. Ti'n yn gywiriad. Ie, hon yn creep o fi allan. Ai. Sexy. What? Yeah. Dwi ddim yn cofio ffolder. O, ti'n mynd i bod ma allan gyntaf y tro yma. Oh no! Ie. Ti'n credu? Fi siarad dal lan o Jacob. Neu wyt ti just all in? Sa'n siŵr beth roedd hi'n gwasgu. Oh. Cofio roi just gwasgu botymau. Oes na wastad 52 cerdyn yn y gêm? Na fe, ie? Chi wastad yn mynd i cael 2 cerdyn, a wedyn mae'r river, neu flop river y tyn. Nemesis to you, Jacob. Na, be fi'n golygu yw, dyn ni ddim ond byth yn chwarae gyda 52 cerdyn fel. As in, mae'n dim ond pedwar. Dim ond un deck. Ti ond yn chwarae gyda un deck. Ti'n methu cael fel 10 king. Na, cool. I've meddwl falle, os mae'n mwy, ti'n chwarae gyda 2 am wedyn mae fe newid y gêm gan, mae'n nagwe. Ydy. Wel, dim gormod ond. Right, all in trauma. All in ar $7. Rhaid cael bach o arian nôl. Rwy'n rhoi mwy mewn a na'n galw chi. Go on then. Right, fi di bita Go cnau, on. a nawr fi heb gyda diod, so fi'n mynd i ti bach i cael diod, so nôl mewn cwbl o munudau. Okay. Right, pam ti'n ifford, ni'n mynd i dwy'n arian ti. Fel y Monopoly, pam ti'n chwarae fel plentyn, ti jyst yn dwy'n arian pan mae'r person yn gadw y stafell. Dwi ddim. Wel, Stephen, ti'n onest iawn, ond... No, dwi ddim yn chwarae Monopoly. Dim chwarae Monopoly? Oh, Monopoly'n fas. Mae deall. O, Josh, beth oedd y gair gorau yn Scrabble Cymraeg? Apparently, anen rheidiol yw e, ond mae hwnna yn ôl wiki Cymraeg. O, ti unrhyw un yn gallu ysgrifennu unrhyw beth ar hwnna. Maen nhw'n gadael plant wneud e. Ni'n gwybod. Fi wedi bod ar yr hypoddiad. Fi wedi gweld y pobl sy'n wneud e. Felly, Mae'n gwneud synnwyr, os ti'n ysgrifennu angen, a wedyn... 4, 5, 6, 7. O, chwysi gyda 8 neu 3. Dyna'r cwestiwn. Fi. Oh yeah, Hulk Hogan. Whatever. Hollywood Hulk Hogan. Yes. Hollywood, ie. Ie, wnaeth ei gwisgo popeth mewn di am gyfnod, yna, Hollywood Hulk Hogan. Oedd yr unig gwahaniaeth. Wel, oedd wedi mynd o fel y person mwyaf boblogaidd a fel Let Everyone Loved Him, pan nath NWO oedd pawb yn cysau. Yes! O'n i'n meddwl rhywun... O'n i nes i check ar y bit ola, cos o'n i'n meddwl oedd rhywun gyda 3 of a kind, a pan oedd pawb check o'n i fel, iawn, fi mynd i ennill fan hyn. Hapus iawn. Fi dal lan y Jake. Heads up. Ti'n gwneud i curo fe nawr? Beth yn byd yn digwydd?
Oh, cant pin. Oh, no, wait, ti ddim yn cael jyst ymuno mewn. Yn anffodus, bydd rhaid fi wneud hwn, bydd rhaid fi just call neu peth, achos neu na wneud fold os fi'r Hey, big ti ddim di wneud unrhyw beth yn wrong, Josh. Dyle fe wedi bod yn gyfle yma, okay? Peidiwch â esbonio dy hunain i ni. Ti yma. Er tegwch, mae cardiau fi'n siocyn pan mae fe i ffwrdd, so sa'n meddwl fi moyn bet on erbyn e. Bydd e'n probably ennill. Yeah. Na, fi'n credu bydd e'n fold. Just betio rhywbeth, a bydd e'n fold automatic fi'n credu. O, fi'n mynd i wneud checks. Bydd arian am ddim. Okay, fine. Fi'n wneud checks. Mae cardiau... Na, baid! Dim ots! Gall e cael 2 aces fan hyn, os fi'n neud all-in, a mae fe'n call automatically. Na, ond, rhaid meddwl, na, paid wneud hwnna, achos fi'n credu bydd e'n fold automatic. So ti'n mynd i ennill. Ie, na rhoi $1 Rhoi fel 5 pip. Na rhoi $1 mewn. A $10. Minimum bet yw 20, fi'n credu. Ie, go on. Na ni hwnna. Fi gyda shocking canter. Gobeithio nawr, mae ddim yn mynd i redeg nôl yn gyflym. Mae fe 100% yn mynd i call o fe, mae'n mynd i ennill. Ni'n mynd i cochi neb. Na. Mae ond yn dig, anyway, so. Ti'n iawn. Beth? Sound, yda fi 2 pip. Yeah, so mae fe'n fold on automatic. Fine. Yeah, fine. Great. So now, see? Bydde ti wedi gfalle colli os bydde ti wedi gwneud y check. So ti wedi ennill tipyn bach o'r pot, hwnna? Na i wneud... Ennill tricky pot da iawn, Josh. Fine. Os ti'n mynd i chwarae cyrff yma. Okay, fine. Mae'n ffynnu bod yn Hulk a mae'n dod mewn a mas, it's mae'n eitha dramatic. Redeg mewn i ring. Royal Rumble. O'n i'n dweud, os mae'r wrestler byth yn dod i Caerdydd, though, imagine Trick yn chwarae i wylio wrestler. Oh, definitely. Roedd, great. Beth nhw'n gael nhw? NXT? Roedd NXT yn gwneud championship mewn Caerdydd. Ie, roedd Triple H yn Caerdydd. Roedd NXT Takeover Cardiff. Nath Mandrews a Flash Morgan Webster, boys o well, un o Caerdydd, un o Bryn Mawr, ennill tag championships, a nhw fel y first Welsh champions. Fair play. Roedd ferch o Bargoed yn rhan o'r NXT nawr hefyd. Ie, Tegan Knox. Mae hi'n really dda hefyd. Mae mor ffynnu ddo, mae pobl yn sylwadu. Ie, naeth i cael problem mawr gyda'i peng... Mae Jacob Dog yn 600, no! Beth fi'n neud? Ie, naeth e'n mynd o'r chips i'r cegin gyda fe, achos oedd ddim eisiau gwneud. Sy'n gyda briefcase. O'n i'n chwarae'n erbyn ti, Jacob, a o'n i'n ofnus o'n i'n mynd i cochi yn erbyn ti, achos mae da fi shocking cards. A nath Morgan pwynt o mas, fe fi'n gofyn neud i ennill, a nes i cael $10 off ti. Iawn. Fi'n siŵr, a fi'n ddim gwybod sy'n gael y bwrdd, so nes i just mynd enw. Nes i wneud checks i fod 10, tan nes i dod i'r round ola, wedyn nes i beto fel $10. Gall ti wedi cymryd i gyd o arian fi? Na, oedd e'n neud automatic checks. Ond pam nes i beto wedyn, nath e. Fi'n erbyn y wain. Has he got a queen? Ti eisiau 9-10, mate. Neu, ni'n neud y bach yn diddorol. Put a bit of 50 in there. Oh, come on nawr. Fi'n offi hwnna. Fi'n methu re-raise o ti dim arian. I'll call it. No way! Da ti 8. Fine. Gutted. Wow.
Always coming back for that $500. It will be mine again. Yeah, good play. Fi'n mynd i ffold achos fi ddim yn teimlo'n gyfforddus rhwng yma. Triggered. Okay. Be ti'n gwerthfawrogi hwn, Jacob? Mae brawd fi newid... Sorry, yeah, carry on. Mae brawd fi newid dweud am Warzone a fel faint mor gwarthus yw'r gwlag, a mae'n gweud, achos Farming Simulator game am ddim mis yma, mae'n gweud, I'm going to tend my farm instead. Mae gen i, fi'n gwybod, mae gen i o leia, bys ni'n dweud like 95% win rate yn y gulag. Smash Ring away. a bell, Stalin. Yes. So basically, ar y game, os y ti'n marw, fi'n credu mae'n a couple o sort of realau gwahanol yn dibynnu ar pa fath o fformat ti'n chwarae, ond ti'n mynd i gulag, prison, a ti'n dechrau yna a ochrau cyferbyn i person arall, a ti'n cael fel shotgun, gun, a ti jyst yn fel 1v1, a mae'na fel pethau yng nghanol, a mae'na fel obstacles. Mae'n tipyn bach o fel Wild Wild West, mae'n eitha doniol. Yeah, really cool. O'n i'n sylweddoli hefyd, fi fel pam ni'n chwarae gyda Owain a Jacob, a pam ni'n fel sut mae'r chwaraewyr ni'n erbyn môr fel silly. Fi'n meddwl, achos o chi byth i chwarae, a ni di ymuno game chi, o'n i di ymuno lobby fwy hawdd. So pam nes i fel chaso pobl, o'n i fel, dwi'n byth yn digwydd i fi, o'n i fel, oce, mae'n neud mwy o synwyr. Ie, so ti jyst yn fel redig tu o pobl a lladd fel 2 neu 3, yn ridiculous. A dwi'n na byth yn digwydd, unless ti'n fel proper pro player neu stuff, sa'n byth yn cael y look na. Ie, cos fi wedi bod yn chwarae fe. Fi wedi bod yn chwarae fe, a mae hynna'n eitha galed fel. Fi wedi sylweddoli, os y ti'n, dim efallai ar y dechrau, cos mae'n wastad y cwpl o pobl, ond os y ti'n cyrraedd tip bach mewn fel, os y ti'n trio wneud unrhyw beth ar ben dy hun, mae fe'n amhosib. Cos ti'n fel redig mewn i'w cilch, a ti'n dod yn erbyn 4 pobl, a mae fe'n amhosib wneud unrhyw beth yn erbyn nhw fel. Da iawn yn chwarae. Nice 2 pairs. Yes, good da mog. Yeah. Nôl yn y gym. Josh yn cael Dwi'n mynd am y mug hefyd, Owain. Yeah, sorry? 100% call fan hyn. Ti'n dweud fi'n mynd am y mug hefyd. Os mae mugs o gael, byddai'n prynu ar gyfer y swyddfa. So pan fi'n mynd i Bontypool, byddai'n oben mach yn chwarae. Yeah. Catching. Yeah, mae'r mugs yn 13 pint. Ooh. Be yw'r wefan, sorry? Fi wedi cael look ar y siop. Os ti'n mynd ar y Twitch channel, mae'n link o dan. Fi ddim moyn mynd ar y Twitch a gweld cardiau. Na cael look ar ôl. Na ddim teithio. Neu aros tan bod Owain allan o round a wedyn gweld e. Sound. Ni'n dynafio wefan o enw Teespring. Oh, nice. So ni'n just fel upload o lluniau ni eisiau ar fel y merch. Dewis fel pa lliwiau mae'r crysau ti gallu bod mewn a fel sizes, material, pethau a wedyn nhw'n gwneud y manufacturing a shipping. Lwcus na. O'n i'n meddwl y dati falle 2 cyn fyna.
Ar ei bach fel, has he got a 3 of a kind again? Yeah. I dod at ti, Jacob. Come in for you. Mae'n iawn. So sut ydyn ni'n chwarae hyn heno? Ydy y gêm, poker, ydy y barod ar y wefan Cosmi? Yeah. Ydy. Cool. A fel emulate y thing game, a ni jyst yn ymuno mewn gyda'n webcams a'r mics. A fi'n offi, falle byddai'n gofyn I ffrindiau fi chwarae hwn, fel pan ni'n neud noson Zoom neu rhywbeth. Yeah. Rhywbeth arall yn lle wneud quiz. Yeah, wel, fi'n chwarae fori gyda ffrindiau ysgol, bydd rhaid fi cael y app lan os mae rhywun wedi chwarae fe. Gêm o'r enw Psych. So apparently, game fel, kind of fel Cards Against Humanity. Ti'n gallu chwarae Cards Against Humanity ar hwn hefyd? Cosmi. Bydd rhaid ni roi parental guidance ar hwnna, ynddo fe? Chi wedi clywed o wefan Na, o'n i jyst yn meddwl gyda ffrindiau ti, ti oed. Ie. Da, dio. Chi wedi clywed o wefan Tabletopia? A wedyn mae yna boardgamearena.com neu rhywbeth, ble ti'n gallu chwarae gem y bwrdd ar-lein. Nice. Na. Edrych mas am hwnna ddo. Swnio'n dda. Ie, oedd un o'n nhw'n edrych yn eitha da. Nes i chwarae fel un gêm, a ti'n gallu chwarae yn erbyn AI neu yn erbyn fel, fi'n meddwl gallu chwarae yn erbyn pobl. O, Brenin. Dair Hulk Hogan. Hey. O'n I just fel am mynd check, o'n I fel pan mae rhywun yn neud re-raise fi gadael. Just fel, we'll try it out to my high ace. Mae mwyafrif o sylw fi yn mynd at Hulk Hogan. Bod chi'n gallu gweld chi tri a Homer, mae just llygad Hulk yn just tynnu fi yna. Yeah. Be helpful. Mae Homer just fel goofball fel, o, mae fe mor hapus. Mae Hulk just fel, fi'n mynd I card ti. Rhywbeth arall I ti, ddim lladd, fi'n credu. Fi'n mynd I ffug llaw ti. Small blind. Yeah, nhw'n I chwarae. Rwy'n meddwl bydd fi'n galw y look hwnna o Hulk Hogan. Mae'n scary. 3 of a kind ar y bwrdd yn barod. Oh, Os mae'r rhywun 100% gyda 5 arall, a maen nhw'n mynd I cael absolute field ei fan hyn. Ond pwy sy'n gyda fe? Falle fi, pwy sy'n gwybod? Owain. Cerdio fi. Mae'n Hulk efo'r llygaid hwnna. Fi'n credu mae'n rhywiol iawn. Hulk Hogan. Oh, no way. Stephen. Ti'n beth, oedd Homer ddim yn cael digon o sylw, so rhaid fel all-in. Teg, os ti'n rhoi Hulk Hogan mewn, ti'n O, mae gyda fe'r 5, mae gyda Owain 5. Fi'n gwybod. Na, I bod dig, Stephen, fi'n parchu'r ffaith na ti ddim rhoi lan ar Homer a mynd am rhywun arall, ond na ti addasu cymeriad greiddiol ti. Mae arian fi wedi mynd. O, do da fe 5. I fi? Ond, nath chi split the pot. So, split the pot. 4 of a kind, o'n i'n gwybod. Wait a sec, though. 4 of a kind yn ennill, ond... Acos mae hyn match... Dal yn y gêm. Ie, os chi ddim yn gallu matcho'r pot, mae'n cael ei splito. Ie. Dyna pam. Da iawn Owain. Diolch. Dyna ddim mor gwael. O'n i'n meddwl... Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nice. Be chi'n chwerth yna? Enw Stephen.
Stephen, ni'n colli llais ti ddo. Fi'n credu mae llais ti'n mynd dda gyda'r... Beth ti di roi? Ydy ma. Shwmai, ladies. Oh, ma' God. ma' rhywun gyda pedwar fan hyn, fi'n meddwl. Someone's got a 3 of a kind. Neu falle, double fours. Adar. Nid fi. We're just gyda 2 chats. O. Os mae Jacob yn edrych fan hyn, mae'n mynd lan I like 700. Oh, no. Ooh. Ie, chwarae teg i. Gafodd dechreuad eitha araf, ond nawr ti'n cymryd drosodd. Ie, fi'n gwybod, fi'n fath o Unleash the Demon. Fi yw'r pocket kid. Na, fi'n jocio. Nes I just edrych ar bwrdd fi ein cyfadde. Nes I gwario fel... Nes I just sort of edrych ar bwrdd am couple of munudau a trio sort of gweld beth sydd yn dal I cadw a beth sydd ddim. No. Owain back in the game. Beth am game Bomberman then? Chi'n fan o hwnna? O, fi'n offi Bomberman. Bomberman. Give it a try. Give it a try. Yeah. Achos fi'n just meddwl, mae game yna fi'n credu fel NES neu SNES. Ti'n rhoi gweithio? Na. Ddim yr un fel 64 neu'r un newydd ar PS4, ond y rai hyn. Na, di beth wedi clywed y game. Bomberman. Wel, mae danfon ti link, Little a fi'n credu rhywbryd, little cannon arbor. bydd yn cool I gallu neud ar y stream Bomberman. Cos mae'n nice puzzle thing, a gallu ni switcho around hefyd os oes mwy o bobl. Fi'n credu hyd at 4 person ar tro. Mae'n gallu ni neud fel rounds a stuff, so. Pwy fi'n meddwl am? Rwy'n meddwl am game arall. Wyt ti? Beth di Bomberman edrych fel? Like a cymeriad. Mae fel pen eitha cilch a'r fel corff eitha cilchog, ond fel dyn, ddim robot, ond mae fe fel dyn bach cartoony sydd yn rhoi bombs. Ie, the game yna yn class. Ie, a fi'n credu gyda 4 yn yr un pryd, bydd e'n ffynnu I bod ar fel Cosmi a chwarae fe ar y stream. Ie. Achos mae'r ffaff o seto hwnna lan gyda yr hardware greiddiol mor fiddly a rwystredig. Bydd e'n nice I gallu actually chwarae hwnna ar rhywbeth sydd yn gweithio'n eitha hawdd. O set-up hawdd. Hwnna. Fi wedi gweld pobl yn defnyddio Cosmi I chwarae fel, tio fel gemau greiddiol FIFA International Soccer a pethau eitha cool 2v2 a pethau. So, a gemau football Americanaidd. Pêl-droed Americanaidd. Ooh. Flush on fan hyn. Mega Man rwy'n meddwl am. Right. Na, hwnna ddim yn multiplayer. Na. Wel, ddim version fi wedi gweld. Beth yw beverage ti fyna Owain hefyd? Beth yw beverage o choice ti hyn o? Mae gen I... mae cards mewn y ffordd. Going for the advertisement, mae cardiau bloco. Mae'n Beavertown Gamma Ray American Pale Ale. Pa cwmni? Beavertown Oh, sorry, Dave. Brewery.
Even turn off to Yeah. Oh, it's Mae'n cool fel space, man. Mae gen nhw really nice designs ar y cans nhw. Ond mae'n so nice. o'n i'n meddwl fel Tiny Rebel neu rhywbeth, a just achos lliw y can, o'n i just yn Ie. meddwl, Beaverton. Rwy'n really hoffi'r beers Beaverton. Mae gen I fel little glas Beaverton hefyd. Half-pint glas. Does dim da fi cwpan y steddfod fi dangos i bobl na fi ar cael un y steddfod gen a cadw hwnna. Mae'n nice just fel casg. Un o syniadau ni'n trafod... Oh, sorry, go on. Na, rwy'n just dweud mae'n nice I fel collect. Un o'r pethau, achos ni wedi... yeah. Ni wedi bod yn trafod Hulk Hogan a wrestler gyda Josh yn fan mawr. Mae WWF Raw ar y Super Nintendo yn gallu cael 4 chwaraewr. Bydd hwnna'n clas. Ie, Achos bydd gyda chi'r holl fel ring walks gyda cerddoriaeth, chiptune cerddoriaeth a bydd hwnna'n funny. O'n i'n meddwl, like, hyn game yn wrestler fi, be oedd e fel Just Bring It. Hwnna was like absolutely hoff game fi'n tyfu lan. Oedd e? So good. Wel, y doi fan hyn ar y Super Nintendo yw WCW Super Brawl Wrestling a WWF Raw. Oh, nice. Fi'n credu naeth Thomas a fi wneud WWF Raw fideo fel mis neu 2 mis yn ôl. So, well, Mae'n game lot o hwyl. O'n i'n meddwl y David Wynn fyna, nath Hulk Hogan dod mewn gyda Full House. Ie, bydd game wrestler fel... Mae game wrestler hyn o bryd ddim yn cael good press, so bydd chwarae un retro, fi'n meddwl yn rili dda. Ie. Mae WWE, mae'r cwmni sy'n neud game fideo nhw, ddim yn neud game blwyddyn nesaf, achos oedd y reviews blwyddyn yma'n horrendous. So... Game Oh, no. 2K20, just so bad. Yeah, fi'n caru wrestling, sa'n gallu amddiffyn y game. Na, within 2K20 yw'r first wrestling game sydd ddim wedi cael ei creu gan Ukes ers fel 20 blynedd. Mae Kieran dweud rydyn nhw'n gwneud un ond mae'n edrych fel mobile game. Yeah, it looks terrible. Battlegrounds, yeah. Dylai o bod, fi'n eistedd trwy 3 awr o Raw pob wythnos, so maen nhw'n advertising ar pob 10 munud. Kieran dweud mae'n edrych yn absolute trash. Yeah. Roedd mae'r... Wel, un o'r hoff rai fi oedd SmackDown vs Raw 2011. Yes, great shout. So good. Sound shout off hwnna. O fi'n hoffi SmackDown 1 a 2. O'n nhw just yn solid, good games. O chi'n cael Rage in the Cage, a lot o fel pethau dda yn y game yna. Oedd y ring entrances yn big thing ar y pryd, achos ar y PlayStation 1, o'ch chi'n gweld y fideos o'r entrances, and back in the day, oedd hynna'n big deal, bod chi fel, be fi'n neud? Fi'n gwylio wrestler, nid fi'n chwarae game. A just fel, whoa. Just, yeah. O'n i'n caru hwnna. Can you smell what the rock? Fe a Steve Austin yn cael rivalries. Stone Cold. O'n nhw mor lwcus o dan nhw Stone Cold a Rock o'r amser na. Like, dau cymeriad enfawr. A ti'n meddwl, like, game of fideo, popeth. Like, easy sell. A like, y Rock nath creu'r term SmackDown. Heb y Rock, fydd ddim SmackDown. Y Rock nath creu'r gair SmackDown. Really? A beth mae'n dda, dyna oedd y special move, so chi'n fel adeiladu hyd at bod y SmackDown bar ti'n fyny digon, a wedyn chi'n gallu gwneud y special move. Oedd hwnna'n fel, gymaint o hwyl yn chwarae hwnna. Mae Kieran wedi dweud, oedd Legends of WrestleMania Game 4. Okay. Oedd hwnna ar Xbox Original as PlayStation 1. Sorry, Stephen.
Na, run o Simpsons Wrestling ar y PlayStation. Ie. Fi'n siŵr nes i chwarae fe achos Gen i fi'n hwnna. big wrestling fan a fi fel pan o'n i'n plentyn o'n i'n prynu popeth. Ie. Faint o, fi eisiau gweld cwestiwn i ti, Josh. Faint o figurines oedd gyda ti? A Reit, oedd gyda ti'r fel y mat a ring a popeth? oedd. Gyda fi, Bet. Matt, os ti'n meddwl figures, oedd da fi, fel, fi wedi cadw cwpl yn nhw, ond fi wedi rhoi rhan fwyaf i ffwrdd i aelodau teulu, ond oedd da fi fel y Kurt Angle gyda gwallt a'r Hardy, gyda 6 rock figure, achos I love the rock, a oedd da fi fel Undertaker, like all the originals, a fi wedi rhoi nhw nawr i like, aelodau iau o'r teulu, ond fi wedi cadw un rock a un Kurt Angle fel atgof. Oh. So nhw'n cael chwarae gyda nhw, like they're mine. No. Mine! Mine! Roedd gen i precious Mankind. Oh, Oh, Mankind. Mankind! Mine. Oh, Mankind, the most creepiest character Mankind. ever. A beth oedd e Mick Foley gyda'r blimmin thing, gyda Oh. barbed wire dros o fe? What a psycho! A Mr. Socko. Mr. Socko, o'n i'n mynd i dweud. O'n i'n siarad grab o soc nawr yn rar fi a mynd Mr. Socko. Oedd e'n tipyn bach o psycho. Fi'n credu oedd pob un arall, o'ch chi'n gallu deall e, ond pan oedd e'n dod i fe, a ni fel, mae'r gai yma literally yn psycho, pam chi'n gadael fe o gwmpas pobl. Os ti'n gwrando i'r podcast Stone Cold Steve Austin, mae'n ar Spotify, it's called the Stone Cold Steve Austin Show, rwy'n meddwl. Roedd yr un wythnos diwethaf, rwy'n cael Mick Foley arno fel guest. A roedd fe a Mick Foley yn just siarad am fel, like, the hardcore scene a popeth. It was really good. Wel, mae'n awdur yn dydi, Mick Foley. Yeah. Mae'n dyn neis iawn. Yeah. O, Mick Foley hefyd, un noson ar ro, oedd wedi gwisgo tai gyda flag, like dry Cymru ono fe. Oedd e? A nath pobl y Gymru pigo fe lan, a nath e mynd ar Twitter gweud, oh, it's a gift from one of my Welsh friends, nath e gwisgo fe. A ni fel oedd e. Oh, class. I went, I love you, Mick. A ni fel e, like, I want to hug you. You're my hero! O ie, fi'n gweld e. Os fi gweud, chi just teip like fi fel y Twitter, just gweud o Mick Foley Welsh time, mae'n llun o fynd o lan, a mae'n just like most random thing ever, and ni fel, I love this guy. How can you not love him? Can you smell? Mae dau gêm arall ar y Super Nintendo bydd yn eitha da. Un yw NBA Jam games. Fel, mae nhw yn gallu bod yn eitha ffynnu yn chwarae dau yn erbyn dau. Yr un arall, ni wedi chwarae o'r blaen mewn ar platform arall, yw Micro Machines. Micro Machines 2 Turbo Tournament. Bydd hwnna'n hwyl, achos y fformat y pethau, potential. Ond y rai arall, maen nhw'n okay, ond... A Bomberman. So 3 fan'na fi'n credu bydd yn eitha dda, rhywboint. Mike River, siarad am nôl at wrestling. Rwy'n dal cael ei rhywle. Yr Titantron set. Ble rwy'n fel like a wrestler, ti'n cael like little bits metal ar ei troed a ti'n rhoi nhw ar y strips a mae'n gwneud y cneuon y wrestlers. Yr intros, ie. Yeah. Gaid yna figures fi a cael play party gyda ti. Yeah. Oh, wow. Ti'n ffeindio yn ring fi. Byddwn ni'n gwylio'r stream yna. Mae hwnna'n swnio fel rhywbeth. Mae angen i trafod e nawr a wneud i fe digwydd. Does dim byd gwell na gweld oedolyn yn chwarae gyda hen nostalgic figures o wrestler a mynd, fi'n mynd i cael ti. Please wneud hwnna. Please, fi'n teimlo bydd e'n rhywbeth profiad, bywyd fi byth yn mynd i gallu cymharu fe gyda unrhyw beth arall. Please. Mae hwnnw mas. Mae Kieran wedi dweud ar Twitch, mae hyn yn essentially a podcast. Yes! O ie, yn lun o hwnna, fi'n meddwl, fi'n hoffi'r syniad y podcast yn chwarae.
absolutely love it. Like, yn amlwg siarad am rhywbeth arall heblaw am my love for wrestling, ond... Fi'n credu mae hwn yn dechreuad dda, achos mae fe'n... Y problem yw, mae James, ddim problem, ond mae James wedi rhoi'r llun o Hulk, a mae fe'n syllu arno ni gyd. Does dim modd subliminally, gyd ni'n gallu meddwl, dwi'n wrestlo, a falle bod Hulk yn mynd i wneud rhywbeth dodgy i ni. So, fi'n beio James. Mae just ffordd mae'r llygau fe'n edrych. A mae gyda fe'r bar o fanna. Dwi'n gallu cael llun arall, os mae'n redistracting i ti. O na. Mae'n nice. Wel, fi'n credu mae'n tactic dda i roi ni off, achos mae Ben wedi rhoi fi off. Fi'n methu meddwl am unrhyw beth arall nawr. Ie, pawb arall yn cael Hulk yn y canol ar y top. Na, fi gyda fe i'r dde. So mae fe'n ochr, mae'n edrych draw at y fi. O'r dde. Proper creeper, mae'n fath am yn dweud. Oh, no. Check. Oh. Rikishi, oedd e'n hoffi rechu ar wynebau pobl. Oh, yeah, fi'n cofio Rikishi. The stink face, absolute move. Stink face. Stink face. Fi'n crofio, oedd adeg yn y sorry, fi'n sôn fel really hen ddyn, oedd adeg yn y 90au, right, 96 i 98, a literally, fi'n mynd draw tîm am gyda ci, achos dim ond nhw oedd gyda Sky, o'n nhw'n digon lwcus i cael Sky, right, a pob bore ar Sky One, byddech chi'n cael Pokemon plus wrestler. Dyna oedd Sky One am y 90au. 96 i 99, right? Dyna gyd oedd ar Sky One yn y bore, yn y dydd, oedd wrestler a Pokemon. A tiod, oedd e'n misspent childhood, ond dyna gyd oedd e'n gwylio lawr tîm am gyd. So, oedd e'n treat mawr i ni, a ni fel, oh my god, chi mor... chi mor cyfoethog, chi gallu fforddio Sky, oedd hwnna fel biggest deal yn y byd. A nawr, mae lot mwy o bobl gyda fe. A fi'n cael un fi trwy ffrind, achos mae Sky Go code yn mynd, a peidiwch a cysylltu gyda Sky a dweud wrthyn nhw. Nhw'n spoilio bywyd fi. Oh, blackmail opportunity, blackmail. Os chi gyda Sky ar hyn o bryd hefyd, maen nhw yn rhoi opsiwn i pause payments, so lot o pobl yn gwybod hynna, so just... Ie, achos amlwg just yn chwarae. Maen nhw'n neud ar BT Sport, fi'n gwybod hynny. Ie, mae rhaid chi just cael Sky, wel, dim tîm Morgan os ti'n cael Sky account o rhywun arall, ond os chi gyda Sky account, chi just fel yn mynd i fel account chi, and you can just pause it, mae'n eitha handy. Mae Morgan yn ôl. Si gadael a dod nôl am ryw reswm. Sorry. Rwy'n hoffi'r syniad o wneud podcast. Falle fel... I don't know, un y mis neu un pob 2 wythnos neu... Un pob dydd. Yeah. Un pob dydd. James, podcast y dydd. Cadw'r doctor i ffwrdd. 5 munud. Bydd ni'n fel Howard Stern. Mae'n cael podcast. Yn Howard Stern? Ydy e? Mae'n cael podcast, ie. Ydy fe... Ond mae pobl fel James Corden, mae e'n neud sioe pob dydd, yn dweud? Ie. Ie? Achos mae'n methu cael unrhyw sylw mewn unrhyw ffordd arall, so mae'n rhaid i fynd. Ti'n gallu fe neud sioe pob dydd a cael pobl o, I gwrando. Ond I bai beth, ti'n neud fel radio show. Ar y teledu. Mae'n talk show, and beth nhw'n neud yn America, nhw'n talu pobl I bod yn yr audience. I've got a really cringy laugh track. Oh, the late night show. Yeah. Cyn mae'n dechrau, nhw'n cael yr audience I force I gwneud nhw'n self laugh.
So nhw'n cael laugh track. Oh, man. Mae'n mor wael. Acha fi. America. Ond mae lot o hwnna. Hwnna'n diwylliant nhw o ran canned laughter a pethau gyda comedies. Yeah. Mae America mor gwa. America. Hwnna'n general sweeping comment fan'na. America mor gwa. Ti eisiau ymlaethu hwnna, Jacob? Ie, o na, mi ddall. Ie, mae fe jyst yn glad wyll. Da beth i'n siarad dweud. Ie. Ti'n mynd i dod â Tiger King mewn i'r un yma nawr? Tiger King, ti'n teimlo mae'n mynd o'r cyfeiriad yma? Nid jyst am hynna. Mae fe'n just glad wyllt anyway o ran lot o bethau. Eitha tebyg yw glad yma hefyd. Beth wyt ti'n dweud am America? Dwi bod i jyst yn lle gwyllt gyda pobl, gyda gyniau a pethau. Na. Satire. Lwcus iawn. Oh. Da iawn, Owain. Na. Bad Owain. Oh, dych o Owain efo 89 ceiniog. Actually, hwn yn pint. Actually, mae'n dollar, so... Dollar. Stopwch bod yn gas i fi, Hulk Hogan. Fi ddim... Check. Check. Oh, my more going to raise away. Os mae fe gyda flush, I don't think so. Oh. Nah. Oh. Na. Os mae'n cael 9. Oh. Oh, yeah. Cach! O'n i'n gwylio Morgan pryd oedd fi'n angen gwylio Owain. Yeah. Yeah. Ydy Stephen di colli? Yeah. Neu jyst gadael y bwrdd? Na, dwi da yma. Oh. Ond dim Marian. Oho. Oh, right mynd yn gleid o. Oh, mae'n mynd. Yaris Bonson. My name is Yaris. Yaris Yaris Bonson. Benson. Ta'r peth am y cania yma, maen nhw'n eitha bach, so ni ddim rili'n para hi. God have another one, eh, Jacob? Ie, mae'n fi mynd lawr 2 set o grisiau. Cael diwrnod hir a wedi mynd am mas yma beic am awr, so fi wedi blin o. A ti dod i gwed ti fag, bydd ddim cwrw ar ôl gyda ti? Nes i ennill ti 4 ebs cans ychwanegol o ennill y quiz gyda ffrindiau fi. Ah, nice. The Ojo wins 35. Yay! Diddordeb os mae pobl eisiau, dwi wedi cael, as ni siarad am cwrw, fi wedi cael link o ffrind fi am wefan beer 52, chi'ch cael 8 tasty craft beers for £12. What? Ie, nes i gweld hwnna. Ti jyst angen gorffen subscription ti, cos mae fe'n mynd lan i fel 30 pint neu rhywbeth fel yna. Mae ffrind fi wedi rhoi £12 to spend on craft beer. Dim discount. Rhywbeth gwahanol yw e. O'n i fel discount code o dde.
Ooh. Oh. Dwi'n mynd cewd fi. Ond ni heb cael cewd fan'na. Dim diweddar un. Morgan yn dod nôl with his $21 when he dod nôl fan hyn. Yeah, all in. Go on. Fi mi gael i Jacob neu Mr Hulk Hogan galw fan hyn. I'm achos- Duckhead. Oh. Ooh, You do. beth yw hyn? Full house, wow. Dwi'n mynd noed yn bosib. Eto. Yeah, but dwi'n just taflu pethau lan, you know. Fishing. Syniad da. Ond pam dwi'n gwneud pub quiz, dwi'n gweiddi, it's the baked potato. Big potato, save my life. Coffer canna. Oh! Oh, Whoops. Oh. Ond oedd Morgan ennig. Sit! Pair of tens. Pa, dig. Oh, fi'n cael pair of nines. Oh, yeah. Oh. Oh, yeah. Oh. I'm the macho man. Oh, mae'n ysynio dda. Right, macho. That's good. We are the macho man. Macho man. Oh, yeah. £50. What? Ooh. Bombstar is ready. Ti ddim yn mynd all in, Morgan? Snapping Ddim y tro yma. Mae rhaid... Be nhw'n galw fe? Slow play? Fi'n credu nhw'n galw fe, Josh? Mae'n rhoi 63 mewn, so pam ti'n galw, ti'n gofyn mynd all in. Oh, no, fine. Tri cant a... Oh, Oh. Be sy'n ennill, Josh? Straight neu flush? Go on, give me it. Flush should be well. Oh, mae'n Well, fine. yn ôl 888poker.com. Yeah. Royal flush yw'r gorau, wedyn straight flush. Ooh, tri cant... Mae'n hwn yn blasus. Mae'n pot yn blasus, iawn. All in. Oh, All in. yeah. Let's go, all in. Dyn match. Hwyl fawr. Oh my god. Come on. Gys ti Pwy tro flash? fi'n cael cewd da? Go on, come on. Oh no! No! Oh, Oh, mae Owen yn bust. Oh, Scandal. Morgan. O'n i'n meddwl ti'n bluffo. Dwi'n actually think you had it. Na. Nes ti ddweud beth ni'n neud? Teg, o ges i arian Owain nôl, so fi dal yn y gêm. Nes i all in a dal cael arian fi nôl. O, da iawn. O'n i moyn bust... Nes i busto Owain mas, nes i moyn busto Morgan mas. Nes i cael cewd da. Pob tro fi'n cael fel cewd da, fel par, mae cewd sy'n dod mas yn sbwriel. Yn fel 4 ar 5. Ie. Fi'n cael yna, fi'n fold on a first and fel, you know, a 2 and a 7, a wedyn mae'n dod lan, fi'n cael like 4 of a kind, a fi'n fel, what? Methu credit at i flush. Mae'n efo cael 50. Ti'n cael 317. Pwy ti wedi rinso? Owen. Arian pwy na ti doin. Owain fi'n credu. A Josh, tipyn bach. No, nes i fforsio Morgan. Ta'n meddwl ti ddim cael fel 43? Ie. Fi di dyblu fyny cwbl o weithiau. Na'r pe nath e split o'r pot, a nath e, oedd like 300 yn y pot oedd e fod cael, so... na. Ie, unio sy'n digwydd eto. Ti'n cofio wnaethon ni chwarae'r y sesiwn y Rocket League?
O, ie. Mae criw wedi dweud maen nhw eisiau rematch, ond wnaeth nhw thrasio fi tro diwethaf. Ond falle, os ni'n cael Kieran tro yma... Dyna master plan. Oedd ni'n gwella tipyn bach. Hear me out. Rhoi Kieran gyda 3 bot, a bydd e probably neud y well na cael team o nis. O, bendan. Fi'n siŵr bod nhw'n chwarae'n well na ni, ie. Bydd yna neis, nes i actually mwynhau. Nawr fi'n gwybod y tactig o bod y pel yn mynd nôl i'r canol a fi'n gallu just sgorio yn syth. Ie, bys ni'n chwarae Ie, am mae'n dibynnu pa... Da nes i dal mlaen i'r rheol na, oedd y pel yn just yn respawn yn y canol yn syth, a ges i chwyth y goliau fi just yn pwtio'r canol. Beth ydw i? Big, small, dealer, fold. Ie, fi'n credu dyna'r trick yw i gallu swapio tîmau pryd mae fe'n mynd diflas os ti'n cael thrashing i gadw fe'n diddorol. Oedd e ond yn rhwystredig pan oedd Kieran ar un tîm a oedd pawb, o'n i jyst yn fel 10-2 neu rhywbeth. Ond oedd e'n good, nes i joio. Do, tego, fi'n hoffi gamer pan mae mwy o balance fel, achos, mae neis thrasio teams, ond wedyn, mae neis pan mae'n mwy cyfartal, fi'n meddwl. Ie, mae'n fwy gystadleuol, so ie, falle. A jyst yn meddwl os mae, falle nos... O'n i'n edrych am amser, oedd falle nos Sul, ond fi ddim yn gwybod os chi ar gael neu chi yn nos Sul, o fel 7 o gloch ymlaen, ond falle gallwn ni wneud Rocket League pre-rhannu. Beth chi'n meddwl? Ie, mae'n nos Sul i fi'n bersonol yn iawn. Ie. Owain, beth ti'n meddwl am Rocket League? Ie, bydd hwnnw'n really good. Dal yma. Ie. Ie, bydd e'n good. Wel, fi'n credu oedd y criw, oedd e'n nice i gael criw newydd yn ymuno a wneud fel group play. Fi'n credu bydd e'n good o bryd i gilydd i cadw hwnna fyny. O'n i'n teimlo'n gwael bod fi ddim yn gallu ymuno gyda chi gyda Warzone, ond gallwn ni bendant wneud hwnna rhywbryd arall hefyd. Ond mae'n mynd i... Y thing yw, mae gemau gwahanol yn ddenu criw gwahanol. So, mae jyst yn mynd i cymryd amser i gallu kind of cael y balance. So, a paid phoeni, nid pawb sydd yn hoffi'r un stuff, a sydd yn hoffi gwylio yr un pethau. So, yeah. Mae Kieran wedi dweud bydd fe'n lan am rematch. Ooh. Them's fighting words. Oh, cool. Oh, yeah. Dyn matcho. Rest yna o'n albio amdano fe, wedyn mae'n popular. Oh, yeah. Macho. Nes ti di mynd Morgan hefyd, ti ddim ar y bwrdd rhagor. Ie, nath Morgan ddim colli. Saving his money, when he dod o fe wedyn. Mae'n strategol. O, dyna fe. Di. Cadw'r arian am dy deulu. O, na. Ni gallu ymuno nôl mewn nawr. Os ti eisiau, ie. Yay! Yeah, let's give it a bust. I'll just ymuno nhw mewn yn syth. Oh, yeah. Mae'n gwell yn just, gwylio, so. Dyn macho! Oh, yeah! Dyma gadael fi. Oh, yeah. Oh, facing an ambulance. Ooh, mae'r heddlu di dod. Hywyd for guns. Oh, yeah.
O ie. Ddim yn gweithio. Sit down. Os ni'n mynd am y wrestlers, then, ydy yn mynd i weithio. There we go. My hero. Pwy oedd yn... O. Oh, neis. Neis, Morgan. Oh, And Paul. pa llun mae Jacob yn mynd i cael te? Ie, na i chwarae rhwng ma. Ti di stormio nôl mewn hefyd, Morgan? 600. Ie, nawr fi'n teimlo bach yn peth am wneud ti'n mynd all-in yn y rownd cyn, neu ddim yn rownd cyn yn y rownd cyn. A ni ddim yn fi dal yn meddwl, didn't actually believe you had a flush. Dwi'n gallu clywed ti, Morgan. Oh, ripped up me. Oh, benches. COVID-19. Oh, sorry, Owain. No, dwi'n allan hefyd. Yeah. Alright, bydd fi nôl mewn eiliad. So yeah, ma Rhys oedd un o'r criw o'r athrawon, mae fe wedi dweud 7 o'r gloch, dydd Sul, postio hwnna fyny ym mhob man, rematch. Dwi'n pam mae fe'n gwthio am rematch, dyn ni bod yn gwthio am rematch, wnaethon ni colli gan loads, ond tiod, beth oedd yn really funny, ond y diwrnod wedyn, dros trydar i gyd, ond yn really rybio fe mewn yn dweud bod criw Cymru, athrawon Cymru wedi curo yn chwarae. A ni bach fel, na, Ciren. Na, curo.
Ond o'n i ddim, o'n i'n gadael nhw cael win nhw, achos o'n i ddim eisiau, fi'n neud y nawr sy'n eitha gwael, ond, o'n i ddim eisiau spoilio'r moment yna i nhw. Oh, god. Ni'n bagsio fe gynta, wedyn, mae'n ffain. 100%. Ie, y thing yw, oedd Joel yna'n eitha da hefyd, felly credu mae jyst angen splitio nhw fyny bod Joel ar un tîm a Kieran ar y llall. Ti'n fel pan chi'n plant a o'ch chi'n cael captains, y doi ti'n chwaraeo'r gorau. Dyna sydd angen. Mr Socko. Oh. Yeah, yes, gyda Rocket League, fel fi'n dod yn arfer y physics yw e, fel, fi'n meddwl fi'n okay in play, ond wedyn mae ti'n neidio stuff and I can't do it. Na. Na, mae'r amseru, a wedyn chi'n gallu gwneud flips a pethau, sy'n rhoi fwy o siawns i chi actually cyffwrdd ar bêl, ond di ddim quite i mistrioli sut i wneud hynny. Fi ddim yn gallu clywed chi, Emyr. Fi'n fe? O, fi gallu clywed ti nawr, John. Fi yn clywed pobl. Fi yn, yeah, sorry. Let's go fi now. Yeah. Cool. Ti'n ennill gyda 7. Yeah. A da fi 6. Fi'n gorau. O'n i'n gwybod dim byd, well, I hope I have a high card. Okay. Fi'n dweud, fi'n bwlio ti, Josh. Just gyda chip lead. Mae rhaid fi wneud hynny. Yeah, what have I done? Unleashed the beast. Yeah. Na mae pawb yn tiwr, oedd Jacob di cael cyfnod, mae pawb yn bydd yn pasio o gwmpas. Y cerdio fi wedi bod yn warthus. Oh my days, pwy sy'n mynd all in? Na, nid all in. Neu 280. Just rhoi ti all in, dyna chi. Na, i fod deg, nes ti call o fi, so fi am mynd i wneud yn ôl. Tegwch i ti, fi am mynd i wneud yn ôl. Okay, diolch. Acos, oh my god, i mwy carden. I mwy, god. Oh. Wel, nawr mae'n amlwg. Dab. Wedi ennill ffaith. Yes. 7. Straight. Ti'n gweld, nawr ti wedi leisio beast yn fi nawr. Yeah, 7-8-9-10, Jack, yeah, of course. Oh dear. O, fi teimlo'n risgu, fi'n mynd i fy mewn eto. Dyle ti ddim wedi cael fi fy mewn fyna o'r can. Na, fi'n gwybod, dyna'n... Tegwch ar y dachrau, cardiau fi'n sbwriel, o'n i fel, fi'n mynd i just galw fe, gweld fe sy'n digwydd. Rwy'n nôl. Oh, cat. Guess who's back? Back again. Shady's back. Shady's back. Our friend. friend. Guess who's back? Guess who's back? Pair o sevens fan hyn. Fi offi hwn. Mae Morgan newydd cael fi nôl yn y game o wain. Yeah. Yeah. Oh my god, Tim can't. Nath e gofyn i fi beto fel all-in fi, a wedi si, you know what, fi yn mynd i wneud e. Oh no. Morgan, gallwn ni tîm o lan fan hyn. Gallwn ni really cymryd y ffordd. Ooh. Fi gyda candidaeth da, ond fi ddim yn trusto y saiths na, so no. Yeah. Y peth yw, os fi mynd am avatar fi hefyd a cael hwnna lan, ni gyda ar y bwrdd The Rock and Sock connection fan hyn.
Rock and sock. Oh. Rock and Sock, actual Tag team champions. Tia Dan. tag team champions. Yn cofio hynny. God, mae'n just... Attitude Mae'n eitha. wych fel cymeriad, ond fel plentyn 9 mlwydd oed, ti bach fel, oh my god. Like, y best thing yw pan nath Mick Foley wneud y This Is Your Life thing gyda Rock, un o'r pethau gorau fi gweld. Mae rhaid i fi nôl rhyw fath o beverage neu bwyd. Fi'n neud fi eisiau bwyd nawr. A gyfed. Ond falle ar ôl y... Okay. Mr. Sacco. Oh. Oh no. Yay. Pwy sy'n eisiau gwneud karaoke? Bydd hwnna'n good os mae fel game karaoke arno hyn. Na. Fly me to the moon. Gall gweld ystafell gwely Morgan. Swyddfa mae'n edrych fel. O. But mae Ceredi'n fi wedi mynd. Loser. Mae nôl. Ooh. Oh, Oh, nice. Ann Weathers. Ann Weathers. Sa'n siŵr os unrhyw wedi darllen allan neu eto neu na, ond mae Kieran wedi dweud fyddai fi a'r tîm yn chwarae tro yma te. Dwi'n meddwl mae'n Yes. Yay! Yay. Boys, come on. Mae Kieran yn heiddi Dim eisiau y pity. Ni eisiau trio neud e fel true underdog story. Dwi yn. Meddwl mewn fel Dwi eisiau ennill. Dyna ni. Ti'n gallu neud am rhesymau moeseg neu... Ond fi eisiau ennill. Tuag at y diwedd, o'n i wedi dechrau gwella fel, fi'n deall fel, mae fy tip bach fel actual pale druid, mae angen defend down o ti. Mae angen fel trio, mae angen trio chwarae rhyw fath o ffordd fel, rhyw fath o, you know. Style, yeah. Yeah. Yeah, formation tactics. Neu mae fe just yn gallu bod yn chaos. Fi yn meddwl just cyfathrebu, as ti yn iawn, mae'n trwy'n y gol, mae'n trwy'n fel yn ymosod, mae'n just trwy'n gweud, o, fi nôl, neu, as nath y tîm arach pigo lan bod ni ddim yn siarad, fi'n meddwl na'n unig beth i gofyn neud. Yeah. Yeah. O, nice beer choice, Morgan. Sorry? Nice beer choice. Oh, Corona. Yeah. Addas iawn. Ydy diddordeb, ydy Corona bottle ti di mynd lawr i 300 millilitres? Na, 330 sydd â fi. Mae rhai buds fi di mynd lawr i 300. So fi teimlo bach yn cheated yn y multi-pack. Fi methu rili cwyno, ges ti nhw fel anreg o ysgol feithrin, nes ti gwisgo am fel Sean Cornam, ond dal. A Budweiser. Ti'n methu mynd â nhw nôl a dweud, fi eisiau 30 extra. O leia brynu fel pail arall, achos ti'n teimlo bod chi wedi cael llai na dylech chi gael. O ti Sean Corn dda, Josh?
O, ni'n Sean Conn arfer. Wnaeth Jacob fawcio fi fan hyn. Nes i gwisgo lefel Sean Conn diwrnod rôl parti Nadolig, menter Casnewydd, BGTM a Urdd hefyd. O'n i'n ardderchog. If I do say so myself. Nes i Nailed it, da iawn, Josh. Nes i cerdded mewn un o'r Tesco's lleol cyn mynd i gwisgo lan. Nes i prynu double espresso fel fy rhaid i fi fod yn Santa da heddi ar ôl parti Nadolig. Sy'n diddorol. Go Morgan. Nice. Called it. Os ti'n gyda flush eto, Morgan, fi yn mynd i crio. Uh-oh. Hynna probably bad choice am fi. Yes! Let's make it a bit more interesting. 2, 6, 6. 5 my god. Oh! Meal. Fi jyst wedi bod colli i gyrau a fi tam y bach. Oh my god. Oh, I should have betted more a diwedd. Oh, si check o mas. Meal. Fi'n mynd gwerthfawrogi nath Morgan fold o fyna hefyd. Fi'n mynd offi hwnna. O'n i'n gwybod oedd gyda ti rhywbeth. 1.152k, mae'n just ridiculous nawr. Oh god. Fi wedi cochi hwn nawr. Hwnnw, the downfall is going to happen. Go on, all in, Josh. Go on, Josh, all in. I don't think, dim nawr. Mewn y cyndig, pam ni angen bach fwy... Os mae pobl sy'n gwylio ni ar y Twitch eisiau mynd all in, na gwrando'r pobl. Gwrando ar y cynnydd fa. Yn union. Yeah. Go on, Kieran, dare o fi, go on, Kieran. Go on. Go on, you think you're on now. Un o'r peth arall fi ddad yw poker apparently. Warzone o poker, dim Rocket League, so... No. Oh! Da ti flush y tro na. Yeah, well. Ond dim ond right ar y foment olaf, so then look at iawn. Tegwch. Nes I all in fel cyn hwnna I gyd. Tegwch, fel un fi, pan nes ti gofyn fi mynd all in, a da fi dim byd, a wedyn nes I cael street. Fi'n meddwl hefyd, ydy hwn bach yn peth, os rwy'n yn cael royal flush, maen nhw'n cael mug yn chwarae. O, hwnna'n cwestiwn da. Hwnna'n good prize. Actually, does neb wedi cyrraedd 1,000 eto, a ti di pasio hynny, felly ie. Fi'n meddwl sy'n ei hwnna yn dacre. Sa'n mynd I taflu hwnna mas yn awr, achos. Fi'n meddwl os fi'n cochi 1,000 fi, fi'n heiddi mug am actually fod yn mug. Wel, y pwynt yw, mae gyda ni Chris T yn chwarae. Just gen ni ddim mug. So fi'n rhaid I ni talu mas I brynu mug. Whereas fi'n gallu mynd I cwpl a cael Chris T yn chwarae. So fi ti'n dod mewn person I fod yn rhan o'n chwarae yn y dyfodol ar ôl coronavirus. Gallai trefnu hynny, ond, you know, falle. Be na I fach yn All in. Oh, for sure. Dim eto. Rwy'n nesaf. Mae'n mynd I Asda neu Tesco, prynu mwg gwyn plaid a just ysgrifennu yn chwarae orno fe. A just dangos yn y stream nesaf wedyn, a mynd, there we go. Wel, mae gyda ni sticker, oedd Owain di cael stickers wedi gwneud really right nice. Dyna ni, come on
Oh, it's a draw. Mae pawb Oh. yn cael flush gyda Mr Sacco. Oh. Sut ti'n neud fyna, Jacob? Mefus, floated around on 300. Mate, mae Cerediau fi wedi bod yn sborio ers i fi ennill y pot gynta. Honestly, mae pob un just slowly Oedd e'n lwcus losing the well. Ooh. Nawn ni chwarae ni da. Let's have a little go. Cael dabl bach wyt ti, Josh? Yeah. Dabl bach. Bach gormod o arian ochr fi. Fi yn gwasgaru fy mas bach nawr. Yeah. Dwi'n mynd i cael cwrw. Get ready for the big show. Mae Rosin D wedi dweud siwmai pawb. Siwmai, sut o'i ti? Mae Ross yn di, os ti eisiau ymuno mewn yn y game poker yma, mae yna dal 4 lle aro. Bydd croeso i chi ymuno. Sioi mawr. Troi'n mawr. Sioi. O, sioi mawr. O, sioi mawr. Oh, Mr Sacco all in. Oh. Dyna sut mae'n gweithio. Mr Wheeler ddim yn teimlo'n dewr heddi. Mae Rosin wedi dweud fi, poker, ti'n doniol. O, ie. O, fi'n cofio cael sgwrs gyda fe. Nath e dweud hwnna, diwrnod o'r blaen, sori. Mae wedi bod yn wythnos hir, achos dwi ddim yn gweithio fori, achos gwyl banc. Fi wedi clocio off yn meddyliol nawr, so dyna esgus. Dyna beth fi'n dweud wrth pawb, anyway. Fi'n cadw at y stori hynny. Nes i dysgu y gair Cymraeg heddiw am tuberculosis. Be we? Tuberculosis. Darfodedig. Y ddarfodegigau. Ie, dyna ni. Ddarfodegigau. Ie. Ie, beth wnaeth Stephen dweud. Ond na, actually, oedd rhywun yn un o'r, ti o'r bore coffi, Zoom, o'n i siarad, a ni'n dweud beth yw TB, a wnaeth menw yma sy'n gwybodus iawn, na i ddim enw hi, a oedd hi jyst wedi, a ni fel, be? So, oedd hwnna'n nice i dysgu gair newydd heddiw. Dweud eto, Stephen, so mae pawb yn gallu deall beth ti'n dweud. Y ddarfodedigaeth. Darfodedigaeth. Byddai'n syllafu fe yn y chat. Yr ochr. Ie, achos ni angen profi y gwartheg fori am y ddarfodedigaeth. Tuberculosis. Sydd ddim yn hawdd iawn, achos maen nhw'n wyllt gyda llo bach. So, os fi ddim yma, chi ddim yn clywed am spel, fi wedi cael bump gan un o'r gwartheg. Maen nhw'n gallu bod yn really scary, achos nhw'n mynd yn grac a mynd amdano ti. Maen nhw mor bwerus. O rhaid dal y lloi i roi fel ear-tags arnyn nhw, er mwyn adnabod pwy'r mam y pethau. Oh my gosh, mae dim ond cwpl o fel 8, wel, dim ond fel pythefnos o oed, a maen nhw mor gryf. Lot gwell dy fi, defaid. Cymro i'r carn. Ha? Scooby na. Scooby. Jinkies. Ooh. All in Mr Hulk. Fi'n offi na. Fi mi check yn chwarae all in hefyd. 3, 2, 6. Dyna ni. O'n i fain mor cael galw fi fyna. Na, ni'n gwybod.
Cofia, ti ddim gyda Mr Socko neu help. Ti'n gallu darllen gwyneb ti. Ti'n methu darllen y lle. Na mynd ôl i rock and sock connection. Na, hwn yn pwyso. Oh, gosh. Falle byddai'n bluffo tro nesaf, falle byddai'n gwrdd o ti'n ei ôl, a fe ti'n ennill. O'n i'n meddwl, oedd menter Dimbych yn neud FIFA tournament, o'n i yn tempted i brynu FIFA 20. Ddim o fi'n big FIFA fan, ond just i gallu... Tiwod, achos ni'n gwybod faint mor anodd yw i gael pobl i ymuno mewn stuff, mewn weithiau. So fi'n credu bydd e'n eitha nice i gallu cael... Gallwn ni hyd yn oed creu tîm menter Gwent neu rhywbeth, a ymuno mewn y thing. Achos... Na'r syniad maen nhw wedi cael am pro clubs, a fi'n union yr un sefyllfa. Fi ddim gyda FIFA, ond fi'n hapus i brynu falle, so falle pawb arall yn gytun. Wel, fi'n credu mae jyst yn neis achos ni'n trio wneud yr un fath o beth, a ni wedi bod yn wneud am fel 4 mlynedd yn chwarae nawr, a ni'n gwybod, ni wedi bod yn y sefyllfa lle ni'n, mae fe'n peth anodd jyst i mynd syth mewn a trio denu fel FIFA tournament o dim byd. So, o le os ni'n creu tîm yn hunain ac yn ychwanegu, ni'n gallu fel cross-posting, falle daw criw i dilyn ni y pethau hefyd. So, Mae gen i FIFA yn barod. Os e? OK. Cymryd ti, Owain, ystod ti FIFA 20? Mae brawd fi'n cael e. Oh, there we go. Fi ddim gyda fe, ond byddwn ni'n bodlon prynu fe os o'n ni'n gwybod bydde tîm i gystadlu mewn tournament. You know what I mean? Fi ddim yn mynd i prynu fe am fy hun, i chwarae yn amser fy hun, ond byddwn ni'n hapus i bod yn rhan o fel prynu fe os mae criw eisiau creu tîm i chwarae mewn tournament. Rwy'n ni'n gwneud tournament mewn gwaith, y tîm fi, fel pob... Pryd rwy'n ni'n mewn yr office, mae'r tîm fi'n cael PS4 tîm. So pob amser cinio, ni'n chwarae FIFA, a ni'n gwneud fel team tournament. Ac roedd... Faint oedd fi'n colli? Roedd fi'n... let me just get a scores then. Like, abysmal. Roedd chwarae abysmally. Owain, fi a ti wnaeth ennill FIFA tournament pan ni'n chwarae yn erbyn y chweched dosbarth Cymru. So peidio cael bod yn fel... Achos y pwynt yw, os ti angen chwarae gyda rhywun arall, mae'r gwaith tîm... Falle bod ti'n amazing chwaraewr, ond os ti'n gyda rhywun arall sydd ddim yn cyfathrebu neu ddim yn kind of ar yr un wavelength o ran style, mae hwnna'n gallu tynnu chi nôl. So fi'n hoffi'r syniad o chwarae fel multiplayer gyda rhywun arall neu gyda 2 person arall, achos mae fe yn wneud yn rhywbeth gwahanol i just pwy yw'r chwaraewr gorau. Na, byddwn ni'n fodlon, ond byddwn ni ddim really eisiau prynu fe heb gwybod bod gyda fe gwerth i fi actually chwarae, achos mae fi newydd prynu'r Game Pass Xbox Beta, PC Beta, sorry, a mae loads o games arno fe, a fi yn teimlo ti'n bach fel, ydw i'n mynd i ddefnyddio rai o'r pethau, ond fi'n credu, bydd yn good. Mae'n dda bod e'n trio, mae'n medriaeth Dimbych yn trio wneud y tournament. Bydd yn good i gallu cefnogi nhw, achos ni eisiau fe ta fi. A falle gallwn ni danfon fel y Discord hefyd, a nhw'n gallu ymuno. Mae lot o resymau fi'n credu bydd yn good i wneud e. Achos maen nhw wedi dweud 18+ ydyn nhw, a ni'n gwybod mae hwnna'n rhywbeth anodd i just dweud oedolion dewch i chwarae. Falle gallwn ni helpu nhw gyda fe. Falle roi ar Discord ni tournament nhw a pethau. So ni moyn dod fel lan pan o'n i'n gweld y gyd o pobl tro diwetha, ond wedyn mae'r cyfnod, a o'n i ddim moyn codi achos ti'n amlwg yn arbenigwr, ond fi'n meddwl, os nesaf, fi neu Jacob ac yn rhan o fe, newn ni codi fel lan. A jyst esbonio.
Fel, like, yn amlwg Well, cael y gwybod just o'n flan yn fi. credu mae'n good. Yeah. A pwynt yw, ni eisiau trio tyfu fe so mae mwy o bobl yn neud e. Ni ddim eisiau dweud, o na, ni ddim yn neud o. Ni eisiau pobl eraill neud stuff hefyd a ymuno mewn gyda fe yn lle just, mae byd Cymraeg yn rhy fach i poeni am ni nhw yn neud nhw, achos ni gyd yn ni, really. Si fi di yfed gormod nawr, fi ddim yn neud unrhyw synwyr. Faint o... Faint o wedi cael yn y coronavirus? Na, fi jyst yn yfed rhy gyflym. Ti'n cael lime ynddo fe? Vitamins hefyd yn cael Na, dim. Oh. Mae Ross yn di ar Twitch wedi dweud, haha, mae'n iawn, just wedi gorffen fy stream. Rwy'n gwylio gêm yma ac dim syniad. Ac FIFA. Okay, pwy sy'n hoffi Caerdydd a pwy sy'n hoffi Abertawe? Ooh. Boo, i'r dau right. ohonyn nhw. Cefnogi Gwahanu bobl. Dwi wedi ffeindio results o'r current tournament ni mewn gwaith. Rwy'n ni'n gyd yn cael 2 tîm each. Rwy'n fi'n cael Napoli ac FC Bayern. Ac efo Napoli, mae gen i goal difference o -37. God. Ac FC Bayern -49. Wow. Be hynna'n ti? Not good. Yeah. Yeah, ti'n bersol. Mae'n anti bach below average, mis i'n dweud. Just dipping. Just dipping bach, yeah. 0 wins. Fi'n cofio prifysgol fi'n chwarae FIFA dda. Mae mor galed. Rwy wedi ffeindio. Nes i'n neud un... Sorry. Yn FIFA, ti'n gwybod os ti'n cael game abandoned, like mewn real life, os mae game abandoned, mae'r tîm arall yn cadw sgôr nhw, neu os nhw wedi sgorio llai na 3, mae'r sgôr nhw'n mynd lan at 3. Ond mewn FIFA, os mae game yn cael ei abandoned, mae'r opposing team yn literally just mynd i 3. Hyd yn oed os nhw wedi sgorio 10. So mae tactig fi pryd rwy'n chwarae mewn gwaith yw, os mae'r opposition wedi sgorio fel 3 goal neu mwy, rwy'n just trio cael y game abandoned. A rwy'n fi'n gweithio. Sut ti'n neud hwnna? Trwy cael pobl yn neud fouls a pethau? Yeah, os ti'n cael 5 person, like, sent off. O'n i arfer chwarae Pro Evolution Soccer a neud rhywbeth tebyg. Hwnna. Ond mae pawb yn gwybod beth ti'n neud pan ti'n neud hwnna. Oh yeah. Roedd fy teammate fi, roedd e'n 10-0 probably, lan arno fi. Ac ar y 89 munud, roedd fi'n cael y last red card. A roedd e'n cael ei cap lan at 3. Roedd fi'n hapus. Oedd hwnna'n all-in gyda ti fyna Morgan hefyd. Yeah. Alright, Josh. Yeah. Beth wyt ti dweud? Am yr... Nath i dweud all-in Morgan gyda ti a nes ti dweud yeah, shut up. Anyway. Yeah. Wel, da iawn, Josh. Ti'n heiddi beth bynnag ti eisiau. Sef Chris ti yn chwarae. Nid mug, unless chi eisiau sticker ar mug plaen. Dyna'r opsiwn. Na. Nawn ni trefnu rhywbeth. Peidiwch â phoeni. Fi'n mynd all mewn gyda'r Hulk fan hyn hefyd. Fi'n gael y mewn. Mae Ross yn di wedi dweud, rwy'n teimlo'n drwg nawr ar y ni, nid nhw comment gan YnChwarae. Am beth? Ond mae rhaid deall y cyd-destun be ni siarad fanna. Ni siarad am bod ni gyd yn yr un kind of cwch o ran hyrwyddo a creu pethau cyffroes. So, pam ni'n dweud ni, nid nhw, o'n i'n meddwl
bod yn gwell bod ni gyd yn tynnu gyda'n gilydd i bod yn rhan o stuff ein gilydd, yn lle bod ni gyd yn tynnu cyfeiriadau gwahanol a bod neb really yn wneud unrhyw beth. So, fi ddim yn gwybod sut ti wedi darllen hwnna, Rosyn di, ond peidiwch â phoeni, ni ddim... Nid unrhyw beth ynglyn â rhwng Caerdydd a Abertawe oedd hwnna. Oedd hwnna'n rhywbeth ynglyn â Cymru a pawb yn tynnu. Peidiwch â poeni, ni ddim di upsetio unrhyw un. A gobeithio ni ddim di upsetio chi chwaith, so peidiwch â cymryd offence gyda beth ni'n dweud. Fi yw'r un peth, fi wastad wedi caru pêl-droed ers fi bod yn bach a chwarae fe, gwylio fe. Dwi ddim ond yn gwylio Casnewydd a Lerpwl nawr. Fi'n cysau pryd mae pobl yn dweud fel. Ie. Ble mae wedi mynd? Ble mae pwy wedi mynd? Jacob. Oh. Rwy'n just siarad a rwy'n cut off. Ie. Oedd y stori mor intense, oedd rhaid i fe cael time out, ti'n gallu gorffen y stori dyna beth oedd e. O'n i'n teimlo, oedd e'n mynd mewn i lle really... Rwy'n just cael 2 pwysig peg fan'na. hefyd. Gutted. O'n i'n meddwl yn mynd i ennill. Felly mae'n cyrraedd 2k yn diwedd yr osan. Fi yn 100% mynd i cochi arian fi gyd. O, mae'n ôl. Na, paid i ni. Nath y stori cut o mas, Jacob. Just ar y climax. Ble o'n i? O ie, ni jyst dweud bod dim angen i fel un tîm bod yn da, yw un all bod yn gwath. Dyna fi eisiau y gorau am y gyr o tîm gwahanol yng Nghymru. Ie, yn bendant, ie. A mae hwnna'n fel cymhariaeth da i... Gall hwnna bod yn wir am lot o bethau. So, ie. Ti o beth, mae emotes Twitch, maen nhw mor specific gyda gwynebau. Fi ddim yn gwybod beth mae rai yn meddwl, so fi'n mynd am un o'r robots hapus yna. Fi'n gwybod mae hwnna fod yn gwyneb hapus. Ie, mae'n lot. Fi ddim yn deall yn y gyd. Beth yn y byd ydi hwnna? O, na. Gydal gallu clywed fi? Ie. Mae'n dweud page unresponsive, so fi'n meddwl fi'n mynd i cochi arian fi gyd os mae'n mynd i rebooto. Na, ti ddim. Na, ti ddim. Fi ddim refresh on loads o weithiau. O, di'n wir? Right. Fi'n ffain. Ie, mae'n ffain. Dwi ddim... Just refresh o fe. Fe rhaid i fi, achos fi methu gweld beth sydd wedi rhewi fel ar y peth ti, Jacob. O, na. O, da fi. Cos ni wedi bod mewn y gêm am fel cwbl o arian na, nag ni. Digwydd i fi daiwath. Nes i dal ennill rhywsut. Wel, os chi'n teimlo nawr, a face-off olaf heddiw, achos os ni'n mynd i dod nôl di Sul, mae Josh ar drothwy nawr actually just ennill. Os ni'n aros tan bod ni'n ennill... Wow. Ti o dweud? Dim bai fi o fe, fi wedi cael cerdra drwg, fi jyst yn aros am amser gywir. Na, fi'n joc am fi angen mynd mewn 5 munud. Yeah, exactly. Ond na, os chi gyd yn hapus ac yn keen i mynd dod nôl di Sul Rocket League, mae'r gauntlet wedi cael ei taflu lawr o criw yr athrawon hynny. So fi'n credu bydd e'n good i dod nôl. Ni wedi trafod tactegau yn ystod y stream yma, so gyda ni gwerthu o dyddiau. Roedd Jacob yn y gôl. Josh kind of... mae Josh yn gallu neud thing fe. Midfield, popeth. Owain a fi mid i attack. Ti'n meddwl, Josh? I bod yn spectator hyd yn oed. Os ti'n yn y tîm, I bod spectator. Mae'n gael ei Kieran. Kieran fel y striker.
Na, ideal. Fi'n offi hwnna. Okay. Fi'n meddwl, All in, guys. Jacob. Fi'n tybio. All Fi'n in. just mynd all in nawr. Fi'n fed up All o in cael tan bod ni'n Clerics gallu ennill. sborio. Fi wedi cael Clerics That's my point, sborio Jacob. am awr a hanner. All in. Cer amdani. Yeah. Waw. Da iawn. Unwaith eto, Jacob. Clerics sborio. Oh, sorry. Da iawn, Nes i- Josh. n- Don't Jacob nes i ddim colli. Coffr da, though. You know. Nes i ddim colli, naeth Bydd fy y cardiau Clerics i colli colli. Dim bai fi oedd y Clerics. Na. Brilliant. Da iawn, So, The Rock. Owain, os ti eisiau rapio hwnna fyny, Da iawn. nawn ni weld chi gyd nôl nos Sul, 7 o'r gloch ymlaen, yn Rocket League. Croeso chi ymuno yn y game Rocket League. Jyst anfona ni neges private, a nawn ni roi chi'r username a'r password i ymuno gyda'r game. Yeah, drosodd i ti, Owain, os ti eisiau rapio fe fyny. Yeah, well, actually, just cael y camera yn fi nôl. Ah, hello. Yeah. Right, yeah, so diolch am gwylio pawb. Ac, yeah, gweld... Dramatic. Falch yn ôl. Mae hyn fel The Avengers. Those eyes. Scary yet sensual. Na, dim mwy. Oh, 10 ace. Bydd hwnna wedi bod yn good. Oh, no, anyway, da iawn, Josh. Diolch yn fawr. Yeah, diolch am gwylio. Ai. Diolch pawb am ymuno. Dwi wedi cael llaw ysborio. Mae hwnna stori bywyd ti ar hyn o noswaith Diolch, yma. boys. Gweld ti gyd yn y Nos sgwr da. nesaf. Nos da, nos da. Diolch yn fawr, boys. Wel,